Күндү саха телевизия көрөөччүлэрэ үтүө киэһэннэн. Ханна даҕаны нэһилиэнньэлээх пуун ол эбэтэр куорат бөһүөлэк хаһан баар буолбутай, сыбаалка соччо кэм, биллэн турар эмиэ устуоруйалаах буолар. Тыаҕа сылдьан бөх ханна да тиэллибэккэ, сорох нэһилиэнньэлээх пууннар аттыларыгар сыбаалка буолан, сытыйа, ымыйа, тулалыыр эгэни киртитэ сытара көрүөххэ сүөргү буолааччы. Кэнники кэмҥэ бөх састааба уларыйбыта биллэр, ол курдук сүүһүнэн сыл симэлийбэт былаастык бытыылкалар, полиэтилен салаппааннар, сүлүһүннээх дьааты таһаарар батарейкалар, аккумулятордар уонна даҕаны атын эттиктэр быраҕаллар буоллулар. Олор тулалыыр эйгэҕэ куһаҕан дьайыылаахтарын билэбит, уматтахха букатын да оксидтаах газтары, диоксиннары таһаарыахтарын сөп. Онон бөх-сыыс мунньуллара, тулалыыр эйгэни буортулуура, киһи доруобуйатыгар охсоро аныгы киһи аймах биир сытыы кыһалҕата буолар. Ону бары да көрө-билэ сылдьабыт, ол иһин айылҕаҕа киһиэхэ буортута суох технологическай полигоннары тутар сорук турар. Ону сэргэ билиҥҥи сайдыылаах кэмҥэ өйбүтүгэр-санаабытыгар тосту уларыйыылар киирэллэрэ уолдьаста. Ким да биһиги бөхпүтүн-сахпытын хомуйан биэрэрин күүппэккэ хас биирдиибит олорор сирбит-уоппут ыраас буоларын туһугар кыһаллыахтаахпыт. Буортулаах бөҕү хомуйууга улахан үлэ барыахтаах, нэһилиэнньэ олохтооҕо бөҕүн-саҕын арааран туттарар буолуохтаах. Бу тыаҕа тахсар кыахтаах эбэтэр иккистээн оҥоһуллан тахсар кыаҕа суох диэннэргэ кини араара үөрэниэхтээх. Кэнники кэмҥэ федеральнай былаас экологияҕа болҕомто ууран, экология национальнай бырайыакка үп көрүлүннэ. Онно бөҕү-сыыһы ыраастааһыҥҥа анаан үп тыырыллыбыта. Ол иһигэр Саха сирэ киирсэн, Дьокуускайга, Бүлүүгэ, Ньурбаҕа, Мииринэйгэ кытаанах бөҕү-сыыһы мунньар, дьаарыстыыр уонна ону уматар полигон тутуллан үлэҕэ киириэхтээх. Олох үөһүгэр биэриибит бүгүҥҥү тиэмэтэ олорор сирбит-уоппут ыраас буоларын туһугар кытаанах бөх диэн бу биэригэ бүгүн бу тиэмэҕэ кэпсэтиэхпит. Онон итиннэ сыһыаннаах ыйытыыларга этиилэри, санаалары бүгүҥҥү биэриибитигэр атах тэпсэ олороммут ырытыһыахпыт доҕотторунан сэргээн көрүҥ. Биллэн турар, бу тиэмэҕэ эһиги эмиэ этиилээх, ыйытыылаах буолуоххутун сөп. Онон эрийэ суруйа сылдьыаххытын сөп. Түөрдэники тутаҕас тоҕуһун сэттэ уонна аҕыс тоҕус уон түөрт икки үс сэттэ уон тоҕус сүүрбэккэ алтуон икки. Быһа эпиргэ үлэбитин саҕалыыбыт. Бүгүн ыҥырылан кэлбит ыалдьыттарбытын аат-ааттан билсиэҕиҥ. Аял Вениаминович Күндайцев Саха Өрөспүүбүлүкэтин олорор дьиэ коммунальнай хаһаайыстыбаҕа уонна энергетикаҕа министиэристибэтин олорор дьиэ коммунальнай хаһаайыстыбатын сайыннарыы уонна энергияны туһаныы тупсарыы киинин дириэктэри солбуйааччы. Варвара Алексеевна Григорьева, Якутс экосети хааччахтаммыт эппиэтэстээх тэрилтэ генеральный директорын бастыгы солбуйааччыта. Үтүкэһэнэн. Петр Юрьевич Алексеев, Саха сирин экологиятын ситимэ хааччахтаммыт эппиэтэстээх тэрилтэ генеральный директора. Үтүөкэһэн. Сөп. Юрий Афанасьевич Спиридонов, Жилкомсервис муниципальнай унитарный тэрилтэ директора. Здравствуйте. Уонна Степан Степанович Куличкин Саха Өрөспүүбүлүкэтин экологияҕа, айылҕаны туһаныыга уонна ойуур хаһаайыстыбатын министиэристибэтин экологияҕа куттал суох буолуутун уонна быраап экспертизатыгар департаменын салбыйааччытын салайааччытын солбуйааччы. Дьэ, бу курдук биһи кэпсиэхпит, биллэн турартан бу кытаанах бөх, уонна олорор сир, тулалыыр эйгэ ыраас чөл чэгиэн туруктаах буоларыгар биллэн турар кыһаллан туран үлэлии сылдьар дьону биһиги бүгүн студияҕа ыҥырдыбыт доҕотторунан этиилэргитин, санааларгытын бүгүҥҥү билэбитигэр биһиги күүтэбит. Үтүөгэһинэн сүбүдэ. Үтүөгэ. Дьэ уонна туох диэн биһи биэрибитин өрүү мэлдьи уопсай ыйытыттан саҕалааччыбыт. Онон бириити туруорабын. Күн бүгүн бу бөҕү харайыы кыһалҕата ханна тиийдэ диэҥҥэ эһиги биир-биир бу чопчу үлэлэһэ сылдьар дьон анааты үллэстиҥэр баһаалыст. Дьэ. Онтон бу мусорная реформа диэн ааттаах 2019 сылтан аҕаламмыта. Бу бүгүҥҥү күн туругунан Саха сирин үрдүнэн 12 региональнай оператордаахпыт. Охваппыт хэттон биир бырыһыан буолла. Бу ол аата нэһилиэнньэ региональный оператор оҥорор услугатын нэһилиэнньэ оҥорор хэттон биир бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ бүгүҥҥү күҥҥэ. Өссө рекоператор киирэ илик туохтара бааллар, сирдэрэ бааллар. Ол биричиинэтэ диэн ыраах ытар буолаллар. Бу сыл тухары суол-иис алдьанар түгэннээх буолар ол иһин. Ол тугу быһаарарыбыт Ил Түмэммит кытта тэҥҥэ үлэлэһэммит бу былырыын федеральнай законҥа, 19 федеральнай законҥа уларытыы киирэн турар. Саҥа понятиелар терминнэр киирдилэр. Труднодоступные территории диэн, уонна перегрузочные станции, уонна да атын уларытыылар бааллар. Ол он таһынан правительство Российской Федерации постановление ылынан турар. Хаҥа ирдэбиллэр киирдилэр территориальнай схемаларга. Ол ирдэбиллэри туһанаммыт биһи бу быйыл үлэ үлэбитин салҕааммыт территориальнай схемабытын хаҥа туох составтаах ылыахтаахпыт. Иннэ сиһилии тохтуохпут. Оччотугар бу харайыы кыһалҕата ханна тиийдэ диэн олсанан үлэ бу реформа кэнниттэн күүскэ тэтимирэн бара турар диэн холобур буллаанньыбыт да. Дьэ, Якутск Экосети компания тэрилтэ бу санаатын истиэххэ. Билиҥҥи вопрос хайдах буолаҕа? Отон эһэбилэтээбит курдук үлэ бара турар. 19 сылтан Аял Беняминович эппитигэр кыттыһамын бу удаленнай, труднодоступнай уонна малонаселенный диэн аҕыйах киһилээх, нэһилиэнньэлээх дэриэбинэлэр элбэхтэр. Биһи бу центральнай зона региональнай оператора буоларбыт быһыытынан даҕаны ол дордүнэн диэххэ сөп биһиэхэ территориялар населениелар бааллар нэһилиэктэр. Бу холобур Горнайга биһиги Бэрдигэстээххэ эрэ баарбыт. Атын нэһилиэктэригэр суохпут, территориальнай схемаҕа эмиэ сүүрбэ сылга диэри урукку ньыманан туттуллар бу бөхтөрүн дьаһаналлара бу нэһилиэнньэлэр. Сыбаалкаҕа дьэллэр. Да, туохтар. Администрация бэйэтин сыбаалкатыгар урукку бу реформа киириэн иннинээҕи ньыманан туттаннар олороллор. Онтон атын туохпутугар ото бу куоракка күүскэ үлэлии сылдьарбытын билэҕит. Бу куорат олохтоох буоларын быһыытынан Жатай бу Хаҥалас Намҥа биһи күүскэ үлэлиибит хаамай улахан акыбааттаах улууспутунан. Тоҕо курдук үлэлии турабыт төһө кыалларынан. Сөп. Юрий Афанасьевич. Сүбэ олорун. Биһи тэрилтэбит буолаҕына жилкомсервис бу билиҥҥи 9 километрга Бүлүүскэ тракка бар полигон үлэлэтэбит. Ол эбэтэр онно ТКО-ну диэн ити захоранивайдыыбыт. Холобур, рекоператор Экосити биһиэхэ туох бар куорат бөҕүн аҕалар. Ону биһи бульдозерынан планировка оҥороммут, кумах кутаммыт, барытын захоранивайдыбыт, ол харайыбыт диэн булади. Онтон диринник өссө баһарын бери бу рекоператор түрдөн тоҕус быраһан акста биһи бар, ол биһи дочерний предприятие кудук булади. Гынан баран кини холобур 5 плюс 1 акцията булагына куб ЖКХ бар. Ол куорат, онно республика кетирилтете болар булади. Онно полигон туһантер булахынан тон кини үлэлээбитэ тынчы 974 сылтын. Үрдээх ыраатта. Бэйэн биир жыл. Этер булахына, онно холобур элбэх киһи тута ыйтыан хөпти полигон толбут тутулбатах туйан. Чи вопрос часто истебин, онон этиэхпин баҕарым холобур полигон билин да иэнэ улахан тугу хүббэ төт гаага хирге төт карта турар, а так уопсай иэнэ 61 га гектар диэн буолар диир. Ону холобур иэнэ билигин да бар, ону МПС-ка мусопригрузка станция тутуллуор дылы биһи полигоммут үлэлиир холобур. Петр Юрьевич. Так, үтүө күннэн, көрөөччүлэр. Так, аты биһи номнуо үллээппит оттон 6 сыл 2019 сылтан үллээтибит. Онон биһи тэрилтэбит бу илин эҥээр өттүгэр, тыа өттүгэр региональный оператор буолла дии. Ол аата оттон 9 район киирэр биһи зонабытыгар. Или биэс илин эҥээр улууһа. Уонна ити Өймөкөөн, Уус Майа, Кэбээйи, Томпо курдук улуустар. Онтон 2019 сылга бастаан үлэлээн хаалырга то, конечно, ыарахаттардаах этэ, потому что отон дьон информированно билбэт буолаа. Бу тыа киһитэ хайдах бөҕүн харанар этэ. Бэйэтэ хылга отон кварталай ылан хомуйан там мунньан баран мунньан баран ылан тыаға таһааран этэ бэйэтэ. Ото билигин биһилүбүт үлээн хаалааппын ту улуус киннериттен үлээн хаалааппыт туран. Онно да холобур ол организованный сбор мусора отой хуохата жилищный услуга быһыытынан уопсай дьиэлэргэ бар бар этэ онтон чааһынай ыаллартан хомуллубат этэ буоллаҕа. Онно барыта отой хабыс-саҥа буоллаҕа. Ол дьоннор тыа дьоно оттон уоттарын эрэ төлүү үөрэннэхтэр этэ. Ону өссө бөх туһугар өссө төлүөхтээхпит дуу диэн оттон ыараханнык киирбитэ. Но тем не менее буоллаҕынан бу уже алты сылбыт дьон оттон өйдөөтө. Үөрэннэ. Маннык өҥө баар эбит диэн, бу именно хаччы эрэ туга буотах эбит диэн, бу туһалаах өҥө эбит диэн дьон атаҕа холобур ол контейнерный площадкаларга бары үөрэнэн хайаан уже оттон үлэлииргэ арыый буолла, но ол да буоллар онтон инники үлэлиирбит өссө да оттон туохпут киэҥ буолла. Адача киэҥ. Олуттуйар буоллааны бу полигоннарбытын хайнарыахпытын наада. Бөҕү именно переработкалаан, обработкалаан олуттуйар блин лихана. Блин основной сыһыан өттө туох өттө барытыттан уже тон оҥоһулна диэххэ. Итимнэннэ. Итимнэннэ. Оннон дальше ити курдук оттон хайыннаран техника өттүн хайыннаран хайаан үлээн бардахыта барыта үчүгэй буолуо диэн. Дьэ, Степан Иванович, кэлин туох уларыйыылар бааллар? Сүбүдөтүө кэһэнэн, онто биһиги бу надзорнай полномочиялаах министерство буоларбыт быһыытынан бу отход уонна кытаанах тобохтор сыһыаннаһыыларыгар надзорнай функцияны оҥоробут. Осанан бу надзорнай функциябыт государственный экологический надзор иһинэн диэн барар. Онон холобура уопсай государственный экологический надзор ахсаана тыһыынчаҕа сүүстэн тахха тыһыынчаҕа 160 кэриҥэ буоллаҕына, мантан алтыонча бырыһыана 1222-тэ бу именно бөх сфератыгар буолар. Оннуттан биһиги министерствобыт биллэн турар били экопросвещение өттүтүнэн дьарыктанар. Бу бөх бөх проблемата бу бөҕү кытта хайдах сыһыаннаһар быатыгын да ону просветительскай үлэни ыытабыт уонна оттон сырдатыы үлэтин уонна бу стихийно үөскүүр несанкционированная свалкалары кытта утары охсуһарга эмиэ улахан үлэни ыытабыт. Холобура, былырыын 132 оннук стихийно образованнай несанкционированнай свалкалары булбуппут биһи инспектордарбыт. Онуттан күүстээх үлэ түмүгүнэн 99 бырыһанын барытын тутатына ол жыһыл ликвидациялаан эмиэ бу тулалыыр эйгэбит ыраас буоларыгар буоларын туһугар диэн үлэлиибит. Онуттан в целом дойду үрдүнэн ыытыллар государственнай политикаҕа, бу Саха Республикатын иһинэн ыытыллар государственнай политикаҕа эмиэ кыттыһабыт. ЖКХ үлэһиттэригэр бу коллегаларбытыгар эмиэ көмөлөһөбүт. Холобура, стратегический документ территориальная схема по обращению с отходами оҥоһуллутугар эмиэ бэйэбит этиилэрбитин киллэрэбит. Ити барыта полномочиябытыгар баар. Уонна примерно итинник курдук. Үлэ бара турар. Вот эти несанкционированный свалкалар диэтин дии. Ити утары охсуһу диэтин дии. Ити холобура кэлин холобура төһө аччаата быһыылааҕый? Ити туох диэн буоллаҕа дии. Холобура уопсай хадача быһыытынан биһиэхэ бу үөскээбит несанкционированный свалкалары тутатына ликвидациялаан иһиэхтээхпит диэн государственный хорук турар. Тохтул тиийэн кэллэ. Ол кэтэ салгыахпыт. Күндү көрөрсө бииргэ болуҥ, ыраатымаҥ тэйимэҥ, эрийэрин суруйарыҥ. Олорор сирбит оппут ыраас буоларын туһугар кытаанах бөх биһиги биир бу суолталаах тиэмэҕэ бүгүҥҥү биэриибитин туһаайан олоробут доҕоттор. Онон эрийиҥ суруйуҥ диэн этээппитин кытта биһиэхэ көрөөччүлэрбит эрийэ түстүлэр. Билигин көрөөччү этиититтэн санаатыттан биһиги иккис түһүмэхпитин саҕалыыбыт. Алло, истэбит студияҕа. Үтүө киэһиннэн Үтүө. Биһиги буллана туох диэн боппуруостаахпыт. Бастакын бастатан туран бу Дьокуускай куорат урукку сыллардааҕар наһаа ырааһырда. Бу эко-сиэттэлитэ баар буолан Дьокуускайбыт маннык бөхпүт-сахпыт күнтэн күнүгэр, бириэмэттэн бириэмэтигэр үчүгэй баатык ырааһырдыллан иһэр дии. Ону бары маннык кэтээн көрөбүт, бары хайҕаан көрөбүт дии. Ол гынан баран маннык бу чааһынай сектордарга олорор дьоннорго эмискэччи судебнай приставтартан сурук тиийэн кэлэр. Бу эһиги маннык карталарбыт барыта хабыллан хаалаллар уонна дьэ билбиппит, бүтэһик уһугар тиийбиппит эһиги бу бөххүтүн төлөөбөтөххүт иһин бу пристав эһигини арестаабыт диэн. Итинниккэ тиийбэт туһуттан биһиги ханна баран билсиэхтээхпитий уонна төлөбүрбүтүн хайдах оҥоруохтаахпытый уонна бу дьиэҕэ хас киһи регистрацияланан олороруттан тутулуктаахтуу эбэтэр дьиэбит площадыттан тутулуктаахтуу диэн боппуруостаахпыт. Сөп иһиттибит Якутская сеть арааһа. Үтөгэһэнэн бу ти коммунальная услуга буолла дии 2019 сыллаахтан ол иһин региональный оператор ити өҥөнү нэһилиэнньэҕэ уонна тэрилтэлэргэ бардыгар оҥорор өҥөтө төлөөбөтөх буоллаххытына ол региональный оператор коммунальнай услуганы суудунан через судебный приказ таһааран приставтарга на принудительное взыскание биэрэр. Бу туох должник диэххэ. Бу, бу олорооччу чааһынай дьиэ да буолун, элбэх дьиэлээх квартиралаах дьиэҕэ да олорооччу буолун үксүгэр аахайбакка, көрбөххө диэбит курдук хаалларан кэһэллэр. Коммунальнай услуганы төлүүрү. Умна эһэллэр. Умнубат туһугар хайда гыналлар? Умнубат туһугар оттон ол лицевой счет бар. Лицевой счеттарын билиэхтэрин наада уонна эти Сбербанк онлайн игин. Биирдэ адрестарын киллэрдилэр даҕаны приложениеҕа ый аайы бастакы чыһылаҕа сообщение кэлэр. Бу коммунальный услугаҕын төлөө диэн. Самый простой способ. Или эбэтэр вообще туох диэн эти постоянно төлүү турар курдук туох диэн аттанар этени платеж уведомление дейм платеж документ ОПД бар бу Министерство жилищного хозяйства ЖКХ ОПДны диэн объединенный платежный документ диэн реализовал Өссө 2022 сылтан үлэҕэ киирбитэ. Өссө буоллаҕына биһи ый аайы Почта Россиянан квитанциялары түҥэтэбит, тарҕатабыт хас дьиэ аайы, хас аадырыс аайы. Ини чааһынай дьиэлээх дьоннор почталарын туга дьаһыктарын да суох буолан тыл да көтүтэр, хайыыр. А так биһи офиспыт Орджоникидзе 50 клиентскай заллаахпыт. Ол онно Якутск кассете эрэ буолбатах, Водоканал баар, МУП теплоэнергия баар, өссө газтар бааллар. Ол единый центр диэн туох приема платежей. Онно билсиэхтэрин сөп, биһи сайтаахпыт, сайтпытыгар киириэхтэрин сөп. Самый простой тугу эттим дии. Сбербанк мобильный бааҥҥа адрестарын сыһыараллар или ол ОПД диэҥҥэ госуслуганан эмиэ ыйахсын ким төһө иэстээх барта киирэ турар. Онтон өссө ити хайдах ааҕылларый диэн. Дьиэҕэ бар дьон ахсаана ааҕыллар. Дьиэҕэ бар олорор дьон ахсаанынан постоянно или временно олорор дьоннор киһи ахсаанынан ааҕыллар. Эбэтэр ким даҕаны бу дьиэҕэ олорбот прописката суох буоллаҕына туохтарынан собственниктарынан ааҕыллар. Хас киһи бу дьиэ собственнига буолар, ол онон ааҕыллар. Ити быраабыла 305 нөмердээх быраабыла бар, о предоставлении коммунальных услуг диэн. Ол ирдэбилинэн барыта ааҕылла турар. Билигин чааһынай дьиэлээх дьоннор биир киһиэхэ мөһөөх 18 сокуобай төлүүллэр. Эһиил Буоларын курдук, от ыйын бастакы күнүттэн эмиэ тарифпыт туга размера улаатар буолла дии. Тугунан Дьокуускай куоракка хэттэ бырыһыан үрдүөхтээх. Мэһээх сүрбал таһыккобай тоҕон түөт хаччы буолуох. Онно тоти көрөөччүбүт ыйытыытын таһынан холура үлэҕитин хайҕаата дебат да. Бу кэлин Дьокуускайбыт биллэ убустарааһырда диэн. Итин оттон сөбүлэһиэххэ даҕаны сөп. Холобура ити инник бу дьиэттэн кэлэн бөҕү ылааһын холобура ити марха бөһүлүгүн этэр буоллахха онно эмиэ холобура олус ырааһырда диэн дьон эргэмэ бэлиэтиир. Инне холобура тугу этиэтигит? Дьон эргэ махтала биллэн турар кынаттыыр буллабыт да. Отон туох барыта үлэ барыта төлөбүрдээх. Төлөбүртэн дьон өһөпкө бириэмэтигэр төлөөн иһэриттэн, ону өйдөөн, онтон барыта улахан тутулуктаах. Хөп, уонна бу кытаанах коммунальный тобоҕу харайыыга эрэгиэннээх бырайыагынан Дьокуускай куорат сиригэр-уотугар бөҕү харайар полигон тутулла турар диэн билэбитти. Эбийиэк кымтата бырайыак быһыытынан сылга 132 тыһыынча туонна бөҕү харайыахтаах диэн иһитиннэриигэ суруллар. Оттон ити полигону икки түһүмэҕинэн тутан үлэҕэ киллэрэр былааннаахтар. Билиҥҥи туругунан ити үлэ ханна тиийдэ? Ити эппитин курдук Дьокуускай куораппытыгар полигон тутулла турар Бүлүүлүүр трассаҕа 105 километригэр. Бастакы этабы тутуллан бүппүтэ. 2005 сылга уже туохтара тутуу үлэтэ баран бүтэн бэлэм турар. Онно киирэр икки карта. Биир картата 5 сылга ананар. Уопсайа 5 карталаах буолар. Ол аата 25 сыл тухары бөҕө онно харайыахха сөп диэн. Ол, ол гынан баран ити полигоммут экологическай экспертизатынан суруллубутунан хайаан да сортировкаланан ба киириэхтээх диэн. Ол эбэтэр нарданан баран. Нарданан баран. Ол иһин ити мусороперегрузочная станция эмиэ тутулла турар билигин. Ол үлэҕэ киирэр түгэнигэр полигоммут эмиэ үлэтин аҕалыаҕа. Ити перегрузочная, мусороперегрузочная станция с элементами сортировки диэммит булаан быһыытынан үрбэһэтте, иккитинчи үрбэһэтте сылга үлэҕэ киириэхтээх. Үлэ киирдээх эрдэ быһыылаахтык холобура кини үлэлээн саҕалыы. Бу конституционный переработкаланар диэн эгэттиҥ. Конституционное соглашение. баттаммыта. Ити тугунан 36 бырыһыана нарданан тахсыахтаах диэн. Ол аата хаалбыт 34 бырыһыана полигоҥҥа барыахтаах. Онтон атына ити пластик, өстүөкүлэ, картон, кумаахы барыта ол туохтан нарданан тахсан иккистээн переработкаланан товар туох буолан тахсыахтаах. Иккис тыыныныахтаах диэн дии. Вот эти наардааһын диэн боппуруоһу тохтуур буоллахха, эти Дьокуускай куоракка холобур тохтуур буоллахха араас сирдэринэн тураллар дебат манна холобур хортуоҥка быраҕаллар, инне батарейка быраҕаллар. Итинникке дьон сэргэ төһө үөрэнэн эрэр быһыылааҕый эйгэ санааҕытыгар? Мен те вопроска хоруйдуҕум. Урут ити хортуоҥка түнэтэр буллахына барыты биир бөххөһүггэ быраҕаллар да ди. Онто кэлин араас урнулу турбуттара, хордуоҥка киэнэ, батарейка киэннэрэ диэннэр бааллар ити экраҥҥа көстөрүн курдук. Ону бастаан ута ИП Петров хомуйар ИП Петров хомуйар онтон туттара ханаты ыаран хаалбыт этэ, атын региоҥуттара кини манна оннук ол картонканы вторичный переработка хоох кистээн оҥорон таһарбаттар. Ол иһин холобур ити хортоҥкуну билин биһи хомуйар дьыбыт. Ити холобур пууннарыттан тиэн ылабыт, халгы буллаҕына базаҕа диэн туттарып, ИП Петровка суулаан, ыраастаан баран, онтон кини халгы туохха ыытар переработка ыытар буолаа Онтон бу бастакы вопроска кырдык өссө эбэн техмарун мусора сортировканы перегрузка туһунан де. Холобур элбэх киһи маннык биһиэхэ даан тинэрийэллэр бу кыалла перегрузка уонна холобур били комплекс переработки отходов тем бар толору ситимнээх буолар диэн буһахлыат тэхэде. Бу буллаҕына именно вот айптырын с элементами туох диэн сортировки. Ол бетер пластик, кумааҕы, тимир, уонна ти органика диэннэр бааллар сүрүн тохтар. Олор араарар. Гынан баран буллаҕына ти эппитин курдук 64 бырыһыана хвосты диэн буолар. Хөпити ол отжимайся гынар, влагата влаг били уутун таһараллар, уонна дьэннэр туохха складируйдаан иһэллэр били ди. Гынан баран холуур инне компостер дин хоох, олор мен көрүүбүнэн бэйэм ол дин органиканы төллөөбөтөхнө итинне холуур элбэх фильтрат үскүрди. Ол фильтрат холуур уу буллаҕа ди. Ол фильтраты ылаҥҥын халгы ыраастааҥҥын премиат концентрат оҥороҥҥун ити улахан технологический цикл болар. Оны холуур инне компостердаах үтө буллар диэн этебин наһаа үчүгэй буолуо да чоо фильтрата аҕыйах буолта онда айылҕаҕа били куһаҕан ылыта быдан кыччата. Хөп онто картонкабыт туһунан толорон биэрэр буллахына туох халгы переработкаҕа эмиэ мана сыахтар халыктаахтар. Холобур, экосети даҕаны ол туһун толкуйдуу Ипп Петров даҕаны онно гынан баран хүрүн били маннык туга биришиинтэ диэн холобур спрос диэн баар дии. Холобур итиннэ холобур туох оҥороххо сымыт ячейката оҥороххо хөп, ким эрэ туалетный кумааҕы оҥороххо хөп диир. Гынан баран иннэ холобур биһи ырынакпыт ону барытын оччо бөх сырье киирэр дуо диэн бастакы вопроһа. Иккис вопроһунан оччо ити оҥорор таһаар таһаар продукция оннук спростаах буолар дуо диэн. Кини холобур үчүгэй анализыха наада. Оччо ол кэнниттэн холобур дьиннээхти наада диэтэххинэ дьэн борсуо сыахтар ити. Ити завод тоҕутахтар икки этаптаах сыахтар буоллар, ону хайа баҕар предприниматель оҥорон сөп. Итини хардаран биэриэм этэ. Ити компост туһунан этэр эбит буоллаххына. Компостер. А, компост эти органические отходтары. Итини оҥорорго сүрдээх требованиялары тутуһуохха наада. Влажностьтаах, температурный режима определенный буолар. Ол ону барытын хайыырга элбэх капитальная затрата наада диэн. Биһиги условиябытыгар. Хөп Центральная Россия үчүгэйдик компостунан тутуһаналлар. Онтон бу инники эрэнэбит технология бар буолуо. Ону ол кэлин компост чааһыгар биһи үлэлэһиэхпит. Ол онтон полигон туһунан этэр буоллаххына технология тэтитини барытын учуоттуур, отводящий турбалардаах. Ол турбаларынан картаттан хомуллан тиийбит концентрат очистнойга түһэр. Икки пруд накопителлээх. Ол бииригэр барыта түһэн баран иккис тугар обратный осмоһынан ыраастанан иккис пруд накопительга баран түһэр. Ол иһин ити түтүөрүтүннүк. Көрөөччүбүт биһи карьер студияҕа истиэххэйиҥ туох этиилээҕий? Алло. Алло, үтүө күннэ. Үтүө буоллун. Ото бу дигинен хоккун киирбитэ наһаа үчүгэй. Ол гынан баран ити эндидээҥи ыйыппыт кыыс этитиэр сөбүлэспэппин. Наһаа ырааһырдыбыт дии билбэтим да. Чукуска хаама кирдээх куорат курдук көрөбүн дии. Бириэмэтигэр ыраастаммат, тиэрдибэт. Киэһирдэр уустар эми көрүн эти. Бегущий строкаҕа сөбүлэһэбин си. Хомуллубат. Бириэмэтэ хас ол эһиги түшү батык ол судебный приставтан өҥө хаччыны хомуйаҕыт, онтон бэйэҕит хомуйбатах бириэмэҕэ тиэр ким эбит эһигини контроллуур дуу эбэтэр бу бары. Бэбэбитин поддержкалаһа олоробут. Хайдах эбит. Игэн көрүөххэ наада. Үлэлии булакка үчүгэй үлэлээн чиэһинэ достойно үлэлээн. Кырдьык ыраахат бу толкуна биһиги кырдьык киһи киэн тутта кэсиэтэ. Ону ки олох мин ыраас диэн олох ылыммаппын. Биремити хомуйбаппыт үлэлээппит уна же дьонтон ки суут пристав нөҥүө хордоо да хордоо буолар. Үлэ мөлтөх. Чопчу ыйытыы отчуотугар туох диэн буоларый? Онтон холобура чааһынай секторга ыраах паай тураллар. Уонна бириэмэтигэр тоҕо хомуллубатый? Ыһыллар. Наоборот, ити бегущие көрүҥэ. Ити дьааһыктар туруохтартан уулусса барыта бөх буолар. Сөпкө этэллэр, сөбүлэһэбин. Ити көрүҥэ бегущие эмиэ баһаалыста. Сөп иһиттибит ыйытыын иһин, билигин биһиги тохтолго барыахпыт, тохтол кэнниттэн хоруйдуохпут. Бииргэ буолуҥ, ыраатымаҥ тэйимэ. Күндү көрөөччүлэрбит, тохтобул кэнниттэн биһиги пиргэ быһа пиргүлэбитин салгыыбыт. Суругунан үгүс ыйытыылар ыйытыылар киирэллэр доҕоттор. Балар оттон биэрии иһигэр көрүмүө суохпутун сөп. Биллэн турар кэпсэтэ олороммут. Онон бу ыйытыылары эһиги студияҕа арыйан кэлэн биэриэххитин сөп диэн этэбит. Туох эмэтэ чахчы бу ыһытыы уонна наадалаах ыйытыы баар буоллаҕына эрии халдьаарыҥ төрдүнүкэ тутаҕыс тоҕуһун сэттэ. Дэ тохтолга барыахпыт иннигэр ити биһиэхэ көрөөччүбүт эрийэн эмиэ ыйытыы турар дии. Иннэ хоруйдуоххайыҥ. Иһиттим аха. Ити санитарнай точкалар дьиэбит дьиэттэн аадырыстан ыраах тураллар. Уонна бириэмэтигэр бөх хомуллубат диэн этте дии. Дьокуускай ырааһыгар сөбүлэспэппин диэтэ өссө. Иһиттим аха. Ону ити санитарнай точка оҥоһуллуута уонна ыраах турара игин региональный оператор эппиэтинэһэ буолбатах. Ити территориальные органы диэн или собственник оҥорор. Онтон региональный оператор бэйэтэ санитарнай требованияны тутуһан бириэмэтигэр тиэйэр. Онтон этерим эбии этерим суох. Эти график вывода диэн бар. 5 градустан үөһэ буоллаҕына 5 градустан үөһэ 4 градустан үөһэ буоллаҕына күн аайы, онтон 4 градустан аллараа буоллаҕына үс суткаҕа биирдэ диэн. Ити эрдэ туолан хаалар түгэнэ диэн причинэтэ элбэх. Кырдьык бу кыһын минус 5 градуска техника арытадьанар. Ону таһынан ити нелега туохтар буттеннер бааллар. Рекоператор кытта договордаһа илик юридическое лицолар, маҕаһыыннар, ол быыһыгар. Ити киоскалар иин. Итилэр кэлэн толорон эһэр түгэннэрэ эмиэ бар. Онна ону таһынан дьон билбэххэрэ ити твердый коммунальный отход контейнердэригэр строительный отходтары дэлби хаалаан эһэр. Суругас кыайан ылбаттыгынар дылы хэп. Ол иһин ити көрөөччүлэрбитигэр этиэм этэ строительный отход ытаанах тобоххо киирсибэт. Ол иһин строительный отходу специализированная организациянан зонан таһаттырыхха наада диэн. Уонна ити ыт сылгы ыһар түгэннэрэ да бааллар. Контейнерная площадка аттытынан итини территориальное управлениеҕа ол эбэтэр олохтоох дьаһалтаҕа предложение киллэрэн ограждениелыкка хаххоҥоруохха ыт ыспатын тыал ыспатын диэн Оннук этиилэргитин киллэриэххитин сөп. Эти полномочия олохтоох дьаһалта гиэнэ буолар. Контейнерная площадка обустройствота диэн. Онно ити этэргластарительный мусорааҕаланар кинилэр көмөн толорон биһиэхтэрин сөп буолла дибат. Холобура хасыр документылар эбиэккэ кэлэн бэлиэр толорон бистилэр диэби курдук. Оннук түгэҥҥэ киһи холобура биле кэлин хомуйаллара бириэмэлээх буолла биллэн турар. Уонна тон итинник түгэни көрбүт, истибит буоллаххытына бу экологический надзорга этэҥҥит хайыаххытын сөп. Хөп. Петр Юрьевич, вот эти улустар эттиҥ дии. Вот Илинагарга күскө үлэлибит диэн. Уоссаны сиһили маннык ырытан кэпсиир буоллахха дьэ улуустарга балаһыанньа хайдаҕый, хайда быһыылаах төгүллигитий, дьон эргэ төһө өйдүүрүй, өйүүрүй? Так, ты тыа өттүн эттэххэ дии. Үксэ бу куоракка тохтоон хаалар гына. Тыа өттүгэр эмиэ олох туох диэн этиэххэ Ото үлэбит туга эмиэ туохтан тутулуктаах ити олохтоох бэйэни дьаһаныы органнарын кытары, улаата нэһилиэктэри кытары, туохтары кытары, кинилэри кытары оттон ыкса үчүгэйдик үлэлээн олоробут. Онно туох ити контейнерный площадкалар, сан-точкалар иһин итини барытын отун дьон өйдүөн наада. Ити туох барыта эппиэтинэстээх зона. Буолбат да. Бу контейнер туруорааһын, онну ити күрүөлээн, хайаан оҥорооһуна ити барыта олохтоох бэйэ дьаһаныы органнар холуур нэһилиэктэр барытын дьаһайаллар. Ханна турарын иһин барытын публичное слушаниелаан дьону кытта согласуйдаан, хайаан ол схематын туруораллар. Нэһилиэнньэни истэн баран. Ону ити атын этэллэр, Санпин дииллэр, 100 метрэ, 100 метрэ, 100 метрэттэн чугас, 100 метрэттэн ыраах. Ити барыта Санпин буолла бу городской застройка, онно планируемая застройка ананар. Ону бу физический холобур ол бу контейнер площадка схеманы бу муниципалитет планируйдууругар оннук холу хас биирдии ол расстояниелар хатаан туспаккын була бу чааһынай застройка хаотичный буолла. Ол иһин онтон бары бииргэ мунньахтааннар, хайааннар быһаараллар. Бу манна туруохтаах, манна туруохтаах, онно биле туох хас олбуор аайы эмиэ оннук площадка эмиэ туруор кыах. Ол иһин оптимально көрөн дьон ырыытын, маршрутун көрөннөр оннук ылан туруораллар. Онно билигин ити үлэ барыта почти иһиттэ диэххэ. Оннуттан дьон хайдах диэххэ атаҕа үөрэнэн дьон сылдьар, хайыыр. То хайыылар көрүстэххэ маннык дьону кытта кэпсэтии буоллахха маннык буолбута үчүгэй дииллэр. Урут маннык этэ билигин кэлин тубуста. Урут оттон ким хайдах хатыырынан харынан олорбута. Онон бу экраҥҥа көстөрүн курдук конечно туохтар бааллар. Ити маннык ситуациялар буолааччылар, туох техника дьанаан, хайаан, биһи били тыйыс условиялаах сиргэ олоруу бары билэрбитин курдук 5-6 градустаах. Онно дьэн техника вот хоро-хорох кэмҥэ оттон подведикина иһээччи, ону простой буолар, туох буолар. Оннуттан ону ол диэбэккэбит оттон кыһыннары оҥостуоммут хайааммыт ити бээбит таххаммыт барытын хомуйаммыт оттон үлээн кэлбиппит. Оннуттан туох диэн этиэхпин баҕарабын туһаайан көрөөччүлэргэ, сонун тыа өттүгэр ити бу кытаанах коммунальнай бөх туох именно закрытый переченнээх эп ханнык бөх именно ол бу коммунальнай бөххө киирсэрин. Ол онно киир онно холуур киирэллэр дьиэ иһиттэн такка таккар бөх. Ол ас тобоҕу упаковка или уонна эргэ таҥас иин диэбит курдук ити мебель крупногабаритный отход диэтэххэ мебель ону аан диэн түннүк рамата өстүөкүлэ кирпииччэ плитка ити оттон ремонтан ааһан тобохторо холуу туоха киирбэт строительный отход диэн сөп аны туран күһүҥҥэ пепеевит была эмиэ мусоровоз садьанар туга это хортуоска кэм оҕуруот кэмэ хортуоскуга теплица туга от түгэҕэ индей курдук ол эмиэ киирбэт коммунальный бөххө онтукай ыныргыйааһыннаах кыра объемнаах ыныргыйааһыннаах мусоровоз көтөҕөрүгэр отой туох адьатыыта то он ити сельхоз отход диэн сельскохозяйственный отход он туспаха комнаах туспа бэрээдэктээх ол же балбаах буоллун ол же туох буоллун туспа хараныллыахтаах. Онтон коммунальный бөх именно конкретно были дьиэ иһигэр үөскүүр буолуохтаах. Ону өйдөөх тустаахтар. Оттон онно бастаан утаата үлэлиирбитигэр были инчэҕэйдэрин кытары таһааран толлор. Кыһыннарылан контейнерга дэлби биэдэрэлээх Жыбу. Жыбу, аһан жидкая отходтарын ылан. Барытын тоҕон ааһаллар, ол барыта чуҥтоҥ аалар, ону биһи ханна тиийэн туох да трактор эрэ кыайар туга буолан Оннук түгэннэр эмиэ бааллар этэ. Ону онтон уонна умайа сылдьар бөҕө ылан ото үксэ били чоҕунан оттор иһирдэргэ. Дьохторун оттоллор, күллэрэ били хойбот, түүн устата хойбот ол күлү. Кытара сытар, ону таһааран тоҕоллор, ону биһи ылан мусоровозпутугар кутабыт, мусоровозпут умайа сыһар, паровоз курдук бурулу-бурулу хасса да оннук түгэннэр бааллар этэ. Тугу бырахпаттахтара баарай диэн киһи. Ото оннук курдук, аха. Биир көрөөччүбүт кыттыгар студия истиэххэйиҥ. Алло. Үтүө киэһэнэн. Үтүө. Иһиллэр да? Истэбит, Иван Алексеевич. Үтүө киэһэнэн. Уйбаан Турантаев. Дьэ бу саамай бэттээхэй боппуруостар үөскээн кэлбиттэригэр ханнык баҕарар киһи бэрээдэктээх киһи кыттыһар кыттыһар темалара. буолар этэ. Бастакытынан, дьэ киһи бэрээдэгэ төрүн мөлтөөтө этэ. Ити холобура, ити мин иннибэр эппит киһи саамай сөпкө этэр этэ. Куораппыт айас, ити бэйэбит бэрээдэкпититтэн кирдээх буолары төрүт чуоккай этэ. Она ити боппуруостарга күүскэ мэрия үлэлиэн наада этэ буолла диэттэ. Иккиһинэн, бу мас үүннэрэ дисэтте. Мас үүннэрэн бараммыт, туох да бэттээхэй баҕайы мастар үүннэттээн баран, он туппутун кыыны быа тонон, тонон, тоҕутан, бүтүннүү ылан кэһэллэр этэ. Маны ким даҕаны биир да киһи наадыйан, болҕомтоҕо ылан көрбөт этэ. Аны билигин саас буолуо да эмиэ мас үүннэриитин айдаана буолуо. Үсүһүнэн, мин саныахпынан хатта бэрээдэги олохтуур буоллахпытына, биһиги камера боҕото элбээтэ бу куоракка. Хатта бөҕө бараҕааччылары, табах окуоккатын иһин бараҕааччылары баада ыстырааптааллаһар хатан иһиэхэ наада этэ. Куорат бюджетигэр туох да бэртээхэйдээх хаччы Пах халлаантан түһэн кэлиэтэ буолла. Дьэ морозна хаатын бараҕаттыы ыйдыбыт дьоннор онно дьэ ыстыраапка киирэннэр хата бэртээхэй хаччыны куоракка киллэриэхтэрин сөптөөх этэ. Төрдүһүнэн, ыттар боппуруостарын кэлин бириэмэҕэ балайдаҕын иһин мусоры ыһары тохтоттулар эттэ. Ол мэрия биир пүлүүһэ оһытар эттэ. Иккиһинэн, бу бэсиһинэн, бу туохха дьиэлэр дьиэлэри төгүрүччү сиэккэлээһин боппуруоһа турбутун кэнниттэн бөх дьиэ эмиэ быраҕыллыыта эмиэ эмиэ кыччаата эттэ. Ити үгүс дьоннор дьиэ эмиэ быраҕалларын ити мээрийэ эмиэ биир пүлүүһэ буолар эттэ. Короче, ити аата биһиги бүгүн күннээххэ бэрээдэги барытын бэйэбититтэн эрэ тутуллар боппуруостарга күүскэ үлэлиир боппуруоһу туруоруохпутун наада. Оччотугар эрэ куорат ыраас буолуо уонна бэйэ иннигэр бэрээдэктээх буоларбытыгар бары түмүстэхпитинэ эрэ кыайыахпытын сөп. Яналыга хайдахтарый? Сөп, иһиттибит. Да, инньэ биир ханаал тыстаһы Бастакы икки вопрос көмө хоройдуурум буолар. Мэрия үлэһитэ буоларым быһыытынан. Туох туһунан этиэм дии. Ити көрөөччүбүт эттэ дии. Бөх туолар, ону хороҕор успейдаабаттар диэн дии. Итиннэ холобур мин туһаайан этиэхпин баарыбын. Икки сылтан өттүгэр биһиги куораппыт главата биһиэхэ сорудах биэрбитэ. Нэһилиэнньэттэн балтараа кубка ылы босхо тутун диэн. Ол эбэтэр хайа баҕар куорат олохтооҕо бэйэтэ массыынатынан аҕалан балтараа кубка ылы биһиэхэ бөҕүн босхо аҕалан тоҕор. Онон холобур ити үлэтэ тута көстүбүтэ. Сыл аҥара иһигэр мин көрүүбүнэн холобур сүүһүнэн куб киирэр биһиэхэ. Нэдиэлэҕэ холобур биэһин 60 куб киирэ турар. Юрий Владимирович, тохтолго ардыбыт. Ол кэтэһэлгэ истиэхпит. Бииргэ олуҥ ыраатымаҥ тиэмэҥ, тохтобул кэнниттэн түмүктүүр түһүмэҕи саҕалыах. Күндү көрөөччүлэрбит, тулалыыр эйгэбит чөл буолуута хас биирдии бэйэбититтэн тутулуктаах, хас биирдии киһиттэн тутулуктаах диэн этэллэр. Тугу эрэ уларыта тутуоххун баҕарар буоллаххына, бэйэҕиттэн саҕалаа диэн ити өс хоһооннор баалларын бары кэриэтэ билэр өйдүүр буолуохтааххыт. Бүгүн биһиги дьэ бу тулалыыр эйгэбит чөл буолуутугар туһайаммыт кэпсэтэ олоробут. Чопчу бу кытаанах бөҕү хомуйуу, харайыы тула. Тохтобулга барыы ханньыгар эрэллээх көрөөччүбүт Уйбаан Турунта бэриэн кэлэн биэс ыйтыны туруорбута. Маныаха ол ыйтыларга биһи хоруйдууларбыппыт. Юрий Афанасьевич, баһаалыста. Халгы иккис ыйтыытын эппиттим. Мас туһунан де. Холор мэрия хайдах да бэйэтэ маһы кэрдибэт, ити суол кэҥээһинигэр иҥин хорох мастар ылаллар. Гынан баран ол кэрдибит же мастарын оччугу же маһы олордоллор. Ол холобур ол суол кытыыта буолуон сөп, ол атытыгар буолуон сөп дии. Онно сыалай отдел бар, бу отдел буола да департамент жилищно-коммунального хозяйства кини билигин СГХ-ны тохобоспута бииситин буолбуттара. Онно кинилэр озеленением куораты күөх күөх буолуутугар эрдэттэн үлэлииллэр, сибэкки олордоллор, мас олордоллор уонна сайыны быһа ини көрөллөр өссө. Ити сүрдээх улахан сыралаах үлэ буолар. Онно көргү курдук ити атын били туохтар тэрилтэлэр эмиэ көмөтүнэн бары бииргэ көмөлөөн тиниилэни оҥоробут. Онтон үһүс боппуруогар эппиэттиэххэ. Камера. Камера туһунан дии. Холобур ити эмиэ сөпкө этэр. Билиҥҥи куораппыт цифровизацияҕа сүрдээх тэтимнээхтик киирдэ. Холобур билигин техникабыты биһиэхэ барыта галанаастаахтар, камералаахтар барыта көрө олоро суолун эрэ уотах суоппар эмиэ камерата барытыгар бар биһиэхэ билин ол биһи тэрилтэбит туһун этэр буолаха. Онтон сан точка туһунан этиэххэйин дии. Олор экосети эмиэ миин төсөбүлэһиэҕэ, ити ягодкаҕа, сэргэлээххэ бар точкаларга маннык камера турураннар, ити дьоннор аҕаланнар туора дьоннор аҕалан тоҕоллор, онно олорбот дьоннор дии. Элбэх баайын странитлы мусора аҕалан тоҕоллор, онно сыһан мусора сан точка лодка аҕалан тоҕон биһэллэр, ону тутаннар штраф ылбыттара. Ити холобур туох үлэ салгыы баран иһиэҕэ, онно атын куорат ити улахан сан точкаларыгар эмиэ хайаан да камера туруоҕа. Ота кини ордук туга тэрдиэти Дьокуускай куоратта нэһилиэктэригэр булбаккара бу киин ити мороженое хаҕын диэтигин дьэ холобур эти. Куорат иһигэр Бросовай мусор. Ити камераҕа мин кыратык эмиэ эбэн этиэхпин баҕарабын. Уопсайынан бу законодательствоҕа уларыы киирбитэ. Холобура, мастанан баран иһэҥҥин ити мороженое хаҕын иҥин быраҕар буоллаххына да, ону ким эрэ маннык камеранан фиксируйдаабыт буоллаҕына, бу киһи уже эппиэтинэскэ тардыллыан сөп диэн. Маныаха оттон судебная практика неоднозначна диэн этиэххэ наада. Холобура, любой гражданин ол хаартыскаҕа түһэрэн баран эбэтэр видеоҕа устан баран надзорнай органҥа биэрдэҕинэ, Конечно, бу киһи эппиэккэ тардыллар, онтон эппиэккэ тардыллыбыт киһи буоллаҕына суутка били оспаривайдыы барар. Онно буоллаҕына суут быһаарыытынан холобура специализированнай комплекстар буолуохтаахтар диэн быһаарбыттар этэ. Ол эбэтэр буоллар били маннык поверканы ааспыт хайаабыт ити гаи гаи штрафтыыр камералар бааллар дии ол оннук курдук буолуохтаах эҥин диэн судебная практика бар. Онуттан бу инники маны регулировкалааннар өссө чочуйан биэриэхтэрэ диэн. Вот эти бэл эремиэҥин кэтэ олороҕун да кэтэ олорбоккун да диэн страптыр камералар бааллар дии. Оттон кэлин хайдыы бардаҕына бу киһи бырахтаҕына страп. Сайдыы бардаҕына хайаан даҕаны ити сайдан хайаан киирэн барыаҕа. Сөп. Хөп, Степан Степанович, туох диэн ити кытаанах бөх биллэн турар тулуур эйгэҕэ буортута элбэх буолуон сөп буоллаа дии. Тик холобура батареялар да буоллун, аккумулятордар да буоллун баарын киири беретен ааспытым. Итиннэ холобура хайдаҕый? Оттон ити батарея, аккумулятор туох диэн киирсэр опасные отходы первого, второго класса опасности диэн. Манна буолла маныаха федеральный оператор үлэлиир. Бу федеральный оператор бүтүн дойду үрдүнэн үлэлиир. Федеральный экологический оператор диэн. Бу тэрилтэ хас биирдии региоҥҥа бэйэтэ туохтардаах, оператордардаах. Ол дьону кытта договордаһан Холобура, оннук итинник бөҕү таһаарар дьоннор федеральнай операторга биллэрэллэр. Манна улахан государственная информационная система үлэлиир. Ол иһигэр били заявка түһэрэллэр, миэхэ бачча киилэ бөх үөскээтэ диэн, холобура да. Ону ол федеральный оператор бэйэтин региоҥҥа үлэлиир оператордарыгар уже маннык атаарар. Единый тариф установленный бар. Ол региоҥҥа үлэлиир оператордар уже дьаһайаллар диэн. Инник оператордар биһиэхэ хаха хэрэгэр иккиэлэр. Бүгүн күҥҥэ оттон үлэлии олороллор. Биһиэхэ көрөөччү кыттыһар дииллэр дии. Тааттаттар иэллэр. Истиэххэйиҥ, алло. Табыларым үтүө киэһэннэн. Үтүө. Тааттаттан татыйык. Мин балаана маннык диэн боппуруостаахпын овсеннен бу киин куораппыт центральный өттө үрдээҕин ырааһыран тупсан аҕай турар. Уонна дьаһаамай кирдээх өттө урут 17 кварталга олоро сылдьыбытым дьэ ынырык кирдээх дойду ол этэ. Онтуйгут билигин хайдах балаһыанньалаах турарый диэн бастакы боппуруоһум. Уонна иккис боппуруоһум балаан ити туран таайым наһаа үчүгэйдик эттэ. Бу бэйэбит культурабыт суоҕа. Ото мин соҕурууба Санкт-Петербурга бара сылдьаммын дьэ биир даҕаны маннык табаах даҕаны туох даҕаны бу кэмпиэт суута оннук маннык сытар олох көрбөтөҕүм олох онно дьон олох үрдүк культуралаахтарын өйдөөн көрөн кэлбитим ырааһа урналара даҕаны маннык толору да турбат үчүгэй ыраас онон биһи итинник балаһыанньаны бу оскуола оҕолоруттан хаҕалаан итинни үөрэтиини ыытыахха наада биһи бу оҕолорбут онтон матан киоскаттан ону маны ыла уулусса барытын тамныы сылдьаллар хаҕын уонна балаана иккис боппуруом маннык ити Васильев Антон Гаврильевич диэн барахсан Куораты бастаан ыраастыы сылдьар дии. Бэҕэттэн биирдикки көрөргүт буолуо, уулуссаҕа да көрөргүт буолуо ону. Ити киһиэхэ туох эмэ хамнас кыра сыыһа эҥин бу коммунальнай харалта тэрилтэтэ туга эмэ туох эмэ көмөнү оҥорор дуо диэн ыйытабын. Уонна ол 17-ай туоххутун бу экологтар эмиэ олороҕут быһыылаах. Олор эһиги көрөн истэн бу ыстараап эҥин диэн оҥороҕут. Дьэ сүрдээх ынырык ити мас дьиэлээх олорор дьоннор условиялара наһаа ыарахан этэ. Мин онно икки сыл олорон турардаахпын. Онно ыксаан төннөн кэлбитим. Чэ баһыыбалар. Хэп иһиттибит. Чэ сыһыннаах дьоннор хоруйдуоххай. Тон мин эппитчиним буолу вопроска. Ити урукку өттүгэр тоҕо бөхтөөх этэй диэҥҥэ холобур сүрдээх соргутук эппиттиэх хөп. Урут холобур ити мусорнай контейнертан таһынан кинилэр выгребной яма диэннээхтэр хөп. Ол эбэтэр кинилэр водоотведениелары ведерный диэн буолар дии. Поросордук этэх туалеттарын биирдэринэн таһарын тоҕоллор хөп. Ону урут ити туохтары Выгребной ямалар управляющая компания араастыыр этэ сөп. Управляющая компания араас буолар. Үчүгэй да управляющая компания бар, үчүгэй туруктаах, боростуой да управляющая компания бар. Блин, ааттарын ааттаталаа план. Онтон кэнники бу 2022 сыллаахха ити тугу үлэни жилкомсервискэ биттэрэ. Билигин выгребной яманы бартын биһэр аастыбыт. 218 яма бар город үрдүнэн. 17 квартал не барты киисэр хөп. Ону ыраастыбыттар биһини улаҕана үксэ механизированный буолар. Ол эбэтэр фронтальный погрузчиктар үлэлииллэр, самосваллар үлэлииллэр. Ол иһин биһи ханнык үлэлиибит устургу. Анал бригадалар баалар. Күн аайы үс араас поток барар. Онно үс араас поток итилиэни быдан дөбүгүнүк оҥорор буолар. Ол мин 17 кварталга бэм да олорор жүдүм билэбин. Онно кырдьык урукку өттүгэр буллаҕына ити биир дьиэ холобур биир управляющая компания оҥорор шөбөтүк олороллор. Биир дьиэ биир управляющая компания кини боростой баатын оҥорор. Икки үдүччү дьиэ. Икки майгыннар выгребной ямалаахтар. Онда эннук болар. Onun için жахал мин хаамы хөп тиһаныбын кора жахала ол иһин биир тэрилтэ барыта оҥорор онно туо эмэт холуур итэҕэс буола биһиттэн ыйыталлар. Кэнники штраф диэн ыла иликпит протокол диэн суох тон үлэни саалаатыбыт диэн диэхпин сөп. Өп, суругуна иитигэ тохтуохха, экология өттүнэн пропаганда үлэтэ төһө барарый диэбиттэр сөп. Оҕолору кыра эрдэхтэриттэн айылҕабытын харыстыырга үөрэтэргэ, десааттарга буоллун, оскуолаларга буоллун, вузтарга буоллун, ырдатыы үлэтин ыытааһын үлэтэ барыан наада. Биллэн туруттан барарын билэбит. Холобура бу баһаарынайдар тиийэн били кэпсииллэр, гаилар тиийэн кэпсииллэр, суолга кутталаах буолуу туһунан реклама да өттүнэн буоллун бааннар онтон да атын киһи оҥоруон сөп диэн итиннэ холобура Сөп оттон экологическая культура, экологическое просвещение үлэтэ биһиги министерствобыт күүскэ ыытар. Биһиги министерствобыт холобура хас биир улуус хас улуустар аайы территориальнай подразделениелардаахпыт. Онно үлэлиир инспектордар ыкса оскуоланы кытта, уһуйааннары кытта эмиэ үлэлэһэллэр. Онон бу экологическай уроктары ыыталлар, оҕолору, эдэр ыччаттары кытта үлэлэһэллэр. Бу үлэлэрин түмүгүн биһиги эмиэ сыаналыыбыт, оценкалыыбыт. Кинилэр били үлэлэрин эффективностарын көрөрбүтүгэр эмиэ биир сүрүн критерийбит ити буолар. Онон ити чааһыгар үлэ тон үрдээх үчүгэй барар диэн этиэххэ наада. Онно араас экологическай акциялары ыытабыт. Уонна сыл тухары экологический календарь диэннээхпит. Онно холобура День воды, День земли итинник курдук даталарга сөп түбэһиннэриммит эмиэ акциялары оҥорон бэйэбит даҕаны субботниктарга таххан бэйэбит премьербытынан көрдөрө сатыыбыт буоллаҕа дии. Онон тэһин үлэ барар диэн этиэххэ наада. Оннуттан надзор өттүгэр ити көрөөччүбүт эмиэ ыйытан аһарбыта. Надзор чааһыгар биһиги министерствобыт маарын этэн аһарбытым курдук 1100 бу экологический надзорга контрольно-надзорное мероприятие оҥорор буоллаҕына, онтон биэһин алтыан бырыһыана бөх боппуруостарыгар сыһыаннаах надзор буолар. Онтон үлэни ыытабыт уонна бу индивидуальный предпринимателлэр кыра чааһынай билим маҕаһыыннар эйин холобура рекоператордары кытта договор түһэрсибэтин түгэннэригэр рекоператоры кытта эмиэ ыкса үлэлэһэ олоробут. Холобура договор түһэрсибэт дьоннору биһиэхэ испиэһэгин постоянно ыыталлар рекоператордар. Онтон биһи бэйэбит полномочиябытынан итиннэ сэрэтэр үлэни профилактическай уонна контрольно-надзорный үлэни эмиэ ыыталлар обут диэн этиэххэ наада. Хөп туох диэн бар оскуолаттан төһө тэйиччи туруохтааҕа диэн бу оҕо тэрилтэтиттэн ити бөх мунньуллар сирдэрэ. Хааччаҕа суох оскуолаларга төлүүлүүбүт. Онтон оскуола территориятыгар бар буолуохтаах биир контейнер площадка. Санитарный требования. Огражденный. Онно оскуола территориятыгар турар буолуохтаах. Онто ол оскуола буоллун, эти клубтар буоллуннар, туох буоллуннар, юридическай рейдер барыта ол территорияларын иһигэр бээлэрэ. Онтон определяйдылар манна диэн, онно техника хатаан киириэхтээх, таһаарыахтаах, киириэхтээх, тахсыахтаах. Онон ол именно оскуола туоҕуттан Бачча тэйиччи хааччах диэн суох. Көрөөччүтэригэр истиэххэйиҥ. Алло. Аха. Алло. О. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Истэбит. Бүгүн бронтон эрийэбин. Өп. Мин была манны вопростаахпын. Эти чааһынай маҥаһыннаахпыт сөп. Онно бөхпүтүн бэйэбит тоҕубут. Чааһынай маҕаһын. Уонна ити ол бөх төлөөһүнүгэр биһи төлүөхтээхпит да. Ыйта дөннө да? Ону оннук ыйытабын аха. Хөп иһиттибит. Махтал вопроскут иһин мин хоруйду. То биһи бары оттон биир дойдуга олорор быһыытынан федеральный закон үллин буолла бу об отходах производства и потребления номер 89 ФЗ диэн нууччалыы эттэххэ. Ол хокуон чэрчитинэн маллаанан хас биирдии физическое лицо диэн да, нууччалыы эттэххэ юридическое лицо именно бу региональный операторы кытары договордаһар эбээһинэстээх диэн. Ол урбаанньыттар буолуннар, туора оттон оҥорон таһаарар тэрилтэ буоллун, туох буоллун, оттон эбэһээт договордаах буоллун. Ону билигин ити Онтон биһилэлиир зонабытыттан хааччахтаабаппыт эп ити туоха полигоҥҥа киирээһини ким баҕалаах киирэн холуур ол бээтин бөҕүн холуур тоҕор в том числе ол маҕаһыыннарда бээлэр но им биир договордаах буолуохтаахтар договордаах буолуохтарынан уже оттон бэрээдэктэнэр ити сыһыан Потому что ол бээлэрэ ханна эрэ киирэннэр ол тохпоттор буолан именно биһи региональный оператор техникатын отон зонааннар заявкалааннар ону график график түөрсэбит бачча-бачча объем сылга кулу ыйга бачча-бачча объем бөхтаххар диэн договордаах буолуохтара диэн онон сыгла онон хайааммыт буола по графику кэлэн ылан барабыт ол сыһын бэрээдэктэнэр договордаах буолуохтан тон договора суох буоллахтарына ити уже отон туох Бу экология органнара ону биллэхтэринэн, контрольный мероприятие түбэстэхтэринэн ыстырааптанар ходулаахтар. Юридическай хырай буоллаан онтон ыстырааптарын чувствительны 204 тыһыынча арлы ыстырааптаныахтарын сөп. Ол бээлэрэ туох диэн онтон бэйэтэ административный статьялаах эти хокуону көһөрдө. Онон онтон хайыам этэ бу көрөөччүгэ Биһиги Бороҕоҥҥо офистаахпыт. Офискыт ханан барый? Ото ыһын бар. Онно бу точно диэн аадырыһын этерке хуох там туох торговый комплекска онно бар. Чааһынай дьоннорун онтон сылдьаллар, билэр дьоннор. Онтон онно баран специалист олорор, представитель. Онно кэлэн консультацияламаһантын договор түөрсүөхтэн. Договор түөрсүөнэ. Терен маҕарабын. Бу барын кирбит вопроска эмиэ эппиэттии таарыйа диэн. Өскөтүн региональный оператор и зонаҕытыгар ким буоларын билбэт буоллаххытына Министерство жилищно-коммунального хозяйства сайтыгар киирэн көрүөххүтүн сөп. Онно туох баар информация барыта ыйанан турар. Төлөпүөннэрин нөмэрэ, адрестара, ким ханнык районнарга, ханнык зонаҕа үлэлиирэ. Сөп. Онно ол нөмердэргэ звоннаан тиийэҥҥит адрестарын чопчу билсэн тиийэн почтада. Онно нэһилиэк администрациялара им бары билэллэр в курсе. В принципе, онно кимиэхэ обращайся билбэт буоллахтан нэһилиэк администрациятыгар хайатахтарынан хирдээн холлаан төлөпүөн адресин барын биэрэллэрэ. Хөп туох тилиитпыттар этэ бөх төлөөһүнүгэр элбэх сууманы аһары туппут буоллахтарына ордук харчы төннөн кэлэр дуо эбэтэр инникийдэргэ көһөн биэриэн сөп дуо диэн. Бир өрөшүөт диэҕэ нууччалыы. Ото ситуациятыттан булла дии. Ити эмиэ суд приставтар иһин икки төгүл тутуллан хаалбыт буолуон сөп. Или бээлэрэ төлүллэр суд приставтар туталлар оччоҕуна заявление суруйуохтарын наада. Заявительный характер ханнык счетка региональный оператор заявлениены көрөр үс күн иһигэр 5 күн иһигэр основа бу төннөрүөххэ наада диэн быһаарыны ылыннаҕына 5 үлэ күнүн иһигэр төннөрөр. Онтон туох инники туох төлөбүр диэнигэр бу например биһи көһөн биэрэр түбэлтэтигэр Якутска сети көрөр бу лицевой счетка бу адреска хас киһи ыйдааҕы төлөбүрэ начисле услугата төһө суммалааҕынан көрөн бу сыл бүтүөр диэри хаалларыан сөп. Так аһары улахан сумма буоллаҕына биһи 5 күн иһигэр хаччыларын заявлениетынан төннөрөбүт. Онно именно бу дьиэ хаһаайына заявление хоруйуохтаах. Сөп. Сиби түрүпүөн ылыахха. Бүгүн көрөстөрбүт көхтөн буолан эрэллэр. Истэбит, алло. Алло. Да, здорово. Үтүө киэһэнэн. Тулугаттан кирип киммин. Сөп. Аха, билээки. Телебиһэр истимэ, тугу ыйтылаахын этэн бис, кутан кэбис. Алло, здорово. Ити киэһэнэн Тулугаттан кирип киммин. Миэхэ манна вопрос бар. Ити мусорнай баахтарга мусоркаҕа күөдү күрүө хаһаа наада. Күрүө хаһаа наада. Ону буолла бу ыттар, сүөһүлэр, ат сылгылар дэлби бөҕө ыһаллар. Ол иһин манна үлэһиттэргэ да уонна туохтарга да миэхэ да улахан айдааннаах боппуруос турар. Бу Жатай да буоллун, Марха да буоллун, куорат да таһа буоллун, куорат да иһэ буоллун. Ити боппуруоһу хайда эрэ быһаараргыт буоллар. Үчүгэйдик түрөлээн, хаһаалаан сылгы ыт киирбэт гына. Махтал. Тулагы диэтэ дии, мин этиэм. Ити көрөлүр, хаалыр, тугу санитарнай точканы тупсарар туһугар Тулагы администрациятыгар этиэххитин наада кыһалҕаҕыт туһунан заявлениенан суругунан или тылгытынан тириэрдиэххитин наада. Кинилэр ити эппиэтинэстэрэ, онон ити местнай дьаһалта бэйэтэ дьаһайар боппуруоһа. Онно итиннэ кыратык алгыы итирэн бириэх баҕарабын. Бу кырдьык ити сөптөөх этии буолар. Төһөннөн контейнерная площадка хаххалаах буоллаҕына, оччонон тула өттө ыраас буолар. Ити бэйэм командировкаларына сылдьан көрөбүн. Холобур курдук эттэххэ, Ньурбаҕа, Сунтаарга итинник контейнерная площадкалары туруортаабыттар. Үс эрэ өттүттэн буолбакка, кини тула өттүттэн барытыттан күрүөлээх. Төгүрүччү. Кэлэллэр, региональный оператор кэлэр, арыйда аанын контейнерная площадка, контейнердары ылла, загрузкаланна. Ото кырдьык туох устук буолар бу иһин биир. Элбэх бириэмэ баранар. Үлэ билдер. Аха, гынан баран өттө ыпыраас сытар буолар. Хөп, туох диэн бар этэ, материалы нэһилиэнньэттэн тутан баран оҥорон таһаарына дьарыктанар компаниялар бааллар диэн. Инниктэр төһө бааллар? Ата мин хайым кэпсиэм бу хастардаҕына диэххэ сөп. Холобур курдук Якутская экологическая компанияны кэпсиэм этэ. Аха. Ити хүрбэ икки сылга этии киллэрэммит, Ил Дархаммыт поддержкалаан бюджеттан хаччы көрөммүт оборудование ылбыппыт. Региональный операторы кытта ол Якутская экологическая компания тэҥҥэ үлэлэһэннэр, билигин полимер песчаные изделия диэни оҥорон таһаарар. Итиннэ киирэр пластиковый отход буолар, основной связующий материала. Ону кумаҕы кытта буккуйан, онно бу кэлин кэмҥэ өстүөкүлэн дробигинаннар кумах оннутугар туһананнар таһаара тураллар. Итинэн оҥорон таһаарар продукциялара диэн ыскамыайкалар, ыскамыайкалар, бордюрдар, плиткалар. Бөҕү туҕа таһаараллар. Туҕа таһаарар диэн буолар. Эп уонна ити һырдатыы үлэтин туһунан этэр буоллаххына, ити Петров Сергей Александрович диэн директордаахтар. Кини экскурсиялары иин ыыталыыр. Оскуола оҕолоругар, студеннарга ити хайдах бөхтөн туһаҕа таһаарыыны көрдөрөр. Итиннэ мин эмиэ эбиэтэбин да, Аял Вениаминович эппитигэр, Хүрбэ биир сыллаахха биһи Якутская экологическая компания уонна Якутсокосети соглашение о совместной утилизации твердых коммунальных отходов диэн ити баттаһан, ол онон үлэлии сылдьар ити билиҥҥи переработка. Ол соглашениебытыгар обязательнай условиета ол оҕолор, студеннар, оскуола оҕолоро уонна баҕалаахтар экскурсия оҥорор диэн биир условиятынан буолар. Якутск-Осетия бу постоянно туох просветительскай үлэни ыытар, оскуолаларга, библиотекаларга араас мероприятиялары, эко-уроктары сайтпытыгар ону барытын таһааран иһэбит, ким интэриэһиргиир көрүөххүтүн сөп. Уже ити үлэбитин бу реформа саҕалаан региональный оператор үлэлиэҕиттэн күүскэ барар дии на постоянной основе оҥоһуллар үлэ, арааһынай конкурстар уонна ити эбии утилизацияҕа эмиэ итинэн свалкаҕа барар бөҕү буолунай диэбэх диэххэ сөп сыллатаах көҕүрэтэн иһэбит буоллаа дии ити. Бииргэ үлэлэһэн. Урбаанньыктар. Туох диэн, холобура, маннык хоруйбуттар эмиэ биир сытыы кыһалҕа буолуо. Биир улуустан хоруйбуттара хыбалканы уматтылар даҕаны буруоннан тунуйан кэбиһэр, дьиэһэ барыта буруо сыта, таһырдьа уурбут аспыт барыта буруо сыта буолар. Инньэ дьигинэ тыалы учуоттаан уматыллыахтаах буолбатах тоо диэн холобура ыйыппыт. Мен хоруйдуом дии вопроска. Холуур сабалка хайдах да умайыахтаах. Уматар көҥүллэммэт. Экологический норманы не ПДК диэма, предельно допустимая концентрация. Онну кайын кайын определенный диапазонтан тахыахтаах. Тот көдөрүттэн булади. Биһи туһунан булахына биһи объектпут, биһи свалкабыт икки хыл сута умайбакка турар. Үрдээх улахан көрдөрүү буо, тоҕо кэккэ хылларга бары билэргэ курдук сылга 5-6 умайаллар этэ. Ону холобур биһи бииргэ үлэлиир дьоммун кытта коллегаларбын кытта атын регионы ханнык үлэлэрин көрбүппүт. Кинилэр көрүппүт олох атын үлэлиир дьаллар эбит. Манна кэлэн биһи мен холор хүббэ кылаах төлүүм була. Биһи хамаанда хүббэ кылаах кэлбит. Онто кэлэн көрпүт маннык үлэлии сылдьабыт диэбиттэрэ. Ол кэнниттэн хин биир тон атын киһи көрүөххэ наада була. Ол курдук холобур эти Новосибирскайтан хаҥалаан Иван городка, Кингисепп, Санкт-Петербург, Москва, Барнаул, Чита куораттары бартын көрпүт открытое захоронение кендерин. Оны көрпүт олох атыны күлүү дьаллар эбит. Ону хаян бу бэйэбит күлүмөппүтэ деп тюрюдан холор методика сохранения планировки төһө кумах кутулларын, ол эбэтэр хайдах маннык бульдозер өллөхтээҕин итини бартын учуоттааммыт, олортаммыт. Урут эрдэ холобур аҕалар бөхтөрүн весовой это куда мүһэллэр этэ. Онтон халгы погрузчик ылар самосвал кутар, самосвал үөһэ таһарар. Хат-хат үлэ булаа ди. Били була биир суолбутун барытын оҥорон биэрбит. Ону бу туохтаах якутскай кассетилер үөһэ тахаллар, массынан харазы куталлар, оны ол кутаатын кытта харазы планировка хаалар. Эттэхэ дөбөн курдук кынамаан ынырык элбэх нюанстаах ити холобур ди хайдах кумаҕа туттаргыттан, речной горный буккуйаргыттан, хайдах концентрация буоларыттан игин хөп. Ол иһин бу икки хыл сута биһи баһар хоох дьабыт. Онон баһар эмиэ хух буолуохтаах. Ити куоракка, вот эти улууска холобур кини ордук ыйтар инне хаддай. Улуустаргатын сокуон сокуон ирдэбилэ барыта биир буоллаҕа. Куорат улуус улуус дэриэбинэ диэн араарбат. Холобура бөх бөх умайа бөҕү уматарбыт бобуулаах. Бөх буоллаҕына ити коллегам этэн аһарбытын курдук барыта планировкаланан захоранивайся гыныахтаах уонна маннык слой-слой пирог курдук оҥоһуллуохтаах. Бастаан бөх кутуллар, онтон планировкаланан баран үрдүнэн кумаҕынан инертнай материалынан бүрүллүөхтээх диэн. Онтон дэриэбинэлэргэ, улуустарга, конечно, эти вопрос Ытытык турар. Ытытык турар, пока кыалла илик диэн этиэххэ наада. Бу Дьокуускай куорат полигона официальный полигон буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына били ирдэбилгэ иһин эппиэттии сатыыр. Онтон улуустарбытыгар, дэриэбинэлэрбитигэр буоллаҕына хомойуох иһин пока итинник условияны оттон оҥоро иликпит. Ол гынан баран били бу мусорная реформа чэрчитинэн Тимарын коллегам этэн аһарбытын курдук туохтар били оҥоһуллуохтаахтар объекттар инфраструктура по обращению с отходами диэн буоллаҕа дии онно сортировкалыыр завод уонна онно тутатына били уматар туохтар киирэхтээхтэр ол уматар заводтар бу буоллаҕына бу экологическай экспертизаны ааспыт специальнай оһохтор кинилэр выборостара били туох баар нормативка барытыгар эппиэттиир буолуохтаах диэн ол иһин Онон бөх умайар буоллаҕына итинник оборудование эрэ көмөтүнэн умайыахтаах диэн. Аһаҕастык маннык сиргэ сытар бөҕү уматар Отой бобуллар. Бобуллар. Биһиги бири бүтэр бу кэллэ. Онон биир икки тылынан түмүк этиитэ тиэххэ дьоҥ эргэ тугу этиэ хырдатабытый диэбит түмүгэр холобура. Балтара мүдэлэх онон биир икки тылынан баһалыст. Онтон ити баарын этэн аһарбыттарын курдук барыта бэйэбититтэн тутулуктаах. Бэйэбит сөпкө контейнергэ хитэри илдьэн быраҕан, аара холга быраҕан эспэххэ бүтэрэ контейнергэ илдьэн уган игин туһаннахпытына ити мороженое хаатын иһин бырахпаккабыт. Бары эппиэтинэстээх буолуохха бөҕө харайарга уонна онтон эппиэтинэстээхтик коммунальнай услугабытын төлөөн иһиэххэ. Тун мен коллегаларга тон хайыбын присоединяюсь, оннотон бу Варвара Алексеевна эппитин курдук бу тэрилтэ быһыытынан, коммерческай тэрилтэ быһыытынан ол тэрилтэ төлөбүрүн толору хомуйар буоллаҕынан, дальше оттон үлэтин исправно толорор, оҥорор, барыта ыраас буолуо дии. Мин баҕа санаам диэн оҕолорбутугар кэнэҕси көлүөнэҕэ барытын үөрэтэн ыраастык тутуохха диэн үөрэтэ сылдьыахтаахпыт уонна бу рекоператорга эппитин курдук куруук төлүөхтэрин наада, кэлин төлүөхтэрин ол хаччылар биһиэхэ киирэр, онон бары биһи биир уокка олоробут диэх баар. Оттон культуралаах буолуохха диэн. Сөп махтал доҕоттор көрбүкүтүгэр аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри туллар эгэбит чөл буолутугар бары дьулуһан өрө тардан аһылдьыаххайыҥ.